Naakangatanga omuri otutumba ndeebe eriizooba nk'oku ryarenga kwonka mbwenu kwonka bwasheesha kare nze kurabya hirya eri ndabyeho akahoro aka. Kwonka nariho turi otutumba natwo katufiire kubi nawe nokufa nabwo wayeburaburizayo bwire kare. Ninkorera ninkorera waaba ninyimukira. Ise abaana bo nasiga bakibyamire bari omu kishaayi nibakora ki? Imwe baana mwe, weseezi nimukora ki omu nju? Iwe Rebeka, ogwo omukazi beitu we amanyire okusiiba aho eizooba ryona taine mugasho gwona ogu arikukora. Iwe Rebeka, iwe mukazi we, eriizooba nimuza kusiibira aho tihaine eki murasiiba mukozire? Nyowe ndiyo ninza omu rutookye, ninyimuka akasheeshe ninza kukanga hariya omu kitumba ngume ninteera omuti w'otushanja. Iwe n'okusiibira aho orunaku rwona? Hati tukore ki? Timwine murimo gw'okukora? Guha. Mbwenu eriizooba toine murimo gw'okukora? Guha. Kandi iwe waahuuha muno oza hi? Omuntu ka yaaba ow'okushutama hamwe akashutama hamwe okashusha oti eky'okukora tikiriho. Kwonka omushaija we biri omu omu ka yaawe omu waabireebire? Habaho ki kandi? Nyine okwija noonyombera noonyombera noora ndyakusharira emitumba Abaana n'okuguma bakakyera bakakwata ogw'ekyaro bakareereta nibakireeresa aha kyaro. Mbwenu hati nooyenda nyowe mbakorere ki? Kwonka tutaho oburyo nk'omushaija okaturondera ah'okuhinga. Hati nyowe okuhinga ntiiye nkahi? Nooreeba akataka nk'aka mbaire naakwasakwasaho otutumba mbwenu nooyenda kare mwije muhinge hanu? Toza owa mukuru waawe Bob mazima okatushabirayo kuhinga nk'omuntu akaruga aha kusiiba ashutami eizooba ryona. Hoona nka buriya bugaiga bwa Bob naikiriza nampa eitaka ry'okuhingamu. Ka ningira ngu obugaiga bwa mukuru waawe okaabwesiimiiremu. Mbwenu abagaiga ba titokubamanya. Kwonka mbwenu waagambira ekyo reka nze nze kumureeba. Tureebe ku araikirize kwonka nyowe ebyeye nimbimanya. Zayo ogambe nawe. Iwe ou otakagambire nawe ahabw'enki noomugamba ebi atakakugambiire? Reeba toora ogu muhoro ogutware ogugaruzeyo ondeetere jaketi yangye n'enkofiira n'akakoni kangye nanka ngyende nze kumureeba. Gyezaho. Irooko obindeetere obireete. Gyezaho oze owa Bob mureebe tureebe. Ndagukiza. Rishi iwe Brenda ari nkahi? Brenda! Iwe Brenda! Ndeetera sho ariwashaba shi naki? Bandeetere enkofiira aho n'ejaketi na n'akakoni. Haza orahuke, ndakukiza. Mbwenu ogu muhoro ku oriiza ogwiha aha? Ku oriiza otaase omuhoro gwa sho? Ndagukiza nze kureba Bobo ogu tureebe. Nga mazima hikayo ogambe nk'omushaija. Omuhoro nibakugira ngu gubiike omu. Omuhoro gubiike. Kampiteyo tureebe. Nze nk'oku naagambe nawe. Noshusha nogira ngu t'omuntu. Nomushangayo hoona. Ebintu byona ka twabikwata byafandumu byafandumu tukareeba. Tukareebera enaku buzima. Irooko kandi kanduhwa. Mwongyere speed speed Mwingi imwe mukaihamu ogw'okuza aha ishomero mukashutama. Kwonka shi, maama, ezi enyanya zikuure? Tokushanga nka obu n'obwa maraaya imwe nimuzitanisa ba. Harimu enyanya ezi twatairemu entomi. Ezi twatairemu enungi. Kwonka iwe noomanya ngu ezi entomi nizenda kufuhirirwa. Reeba ogu naaziteera emyatore. Emyata mugume mugirundane gye. Iwe nooyombeza emosho? Hashi nooyombeza emosho ondiijo ogundi omukono gugiire? Obwe n'okwombera naagutsigaho. Mbwenu eri ishomero okaryaza kutwitira abaana? Nikugambira ngu abaana ku orikuba otabeegyeise kukora, nibaija kuhendeka munonga. Hati ebi nibakora bi? Omwata gwona nibombera nibagutsigamu na n'ogu Ah, dear, reeba, dear mama nagutsigamu. Deija oyombere ogu. Daddy! Mami! Ka turi kunu. Ogu nooha orikweta? Nooha ogwo kandi? Hati nooruga hi mwana we? Ogiire omu muzengyero? Zebali. Apana. Noomanya ngu ebigyezo byaitu byashohora? Deka! Ebya siniya ya kana. Ebigyezo byaitu byashohora maama. Aha, aha, mubikoziremu. Aha, kashi twabirebire nanka. Na naruga owa kataro hoona. Hati nshanga bataireho rediyo. Amakuru nigo ago. Ngu Ebigyezo byashohora. byashohora. Mbwenu ebigyezo byashohora, tinkumanya. Mbwenu ekyokumanyisa hati nitwetaaga okubiro. Okubireeba. Hare mukaba nimugira ngu aha simu nibagira ki? Ngu nibabireebera. Babisakingira aha simu. Aha simu. Ninga bongera omweta babisakinge twata. Reka tubireebe hati. Reka tubireebe hati. Nyowe byangye nintiina kubireeba. Ahabw'okuba noomanya. Nyowe byangye mba mbarekera kubyihayo. Yamaawe. Nibagira bata nyowe mpa tinkubimanya. Yamaawe. Wagira oti nibakora ki nibanyega. Noteekamu index number. Okiheza kuteekamu index number. Mbiteekemu mwikara kusya mumbere omwata. Yamaawe Shi wabakyereka abaana turebe ebigyezo by'omwana. Daddy, index number niyo kubanza eyakakuru. Ah, banza byawe, banza byawe nyowe byangye birikeho. Nyowe byangye nintinda kureeba. Ah, banza oronde ebyawe nyowe byangye obirekere kandi. Gamba gamba bikabogwa. Index Muka natinda kureba. Gamba index number yawe. Banza ogambe ebyawe otekemu ebyawe nyoreke okuntegana. Akabi nitwashanga bagwire. Izo sente zoona Tukaza nitusinkara mukaga mukaga not not not. Sindika turebe. Kora kora nyo kandi nyo nishoma niyo. Ah! Bukusingire. Zinga. Ha! Kandi iwe mwana kabukoze kashika mwamwine obwo. Asigara ibyo. Aine zinga. Ah, abukozire mwana. Nizinga hezi. Eshatu, zibiri, Ah, ndi norebera agurwa. 17. 17. Dazo pasti. Namawe. Kato yakora pasti. Kato nosanga yakora pasti. Reka matu byona tubirebe, byona reka tubirebe. Urebe. Ngaruko nyige urunde byugo. Haza terako kugambira index number yawe. Ah, kandi njya Iyo mbyara Kato yakora umwana akoze. 17. Ngaruko index number yawe ne you two what? Reka yitenge. Bebe musingira kare. Sindikara mukaga mukaga zuro zuro. Batwara shiringi 5. Eh, giriwe kandi se CBS sente no fa yemeke. Shika natetema. Kandi natetema bisho mwana. Re message yize. Hati wo inobwoba. Hati bakura singira. Konka nabwo yego yini. 17. Ai 18. Rebaho rebaho kubi. Kato musingire. Warebaho kubi. Eh, konka musingise kamwe kine shonga. Bana banje. Kwatira kwatira mucyaro. Umusingire. Iwe. Bana banje. Wakamanya zona ni fast. Zona ni fast. Mwe bari gukora. Bonsinga. Mwe bari gukora. Ate cyo nacyo Ate nchukora kubi. kamwe. Kakorwa muka. Tuna nitinde fast. Mbona kubangwa tatara nyo ninzayo. Nabwo Mwena numuzayo. Ntimutakuze. Dadi, dadi yabare kushomesa. Yabare kushomesa. Bana banje mwe bari gukora. Nabwo kato nasinga ariko. Mwe bari gukora. Mami, thank you very much. Thank you. Dad, antra ngenda kuhindura ishomero. Nkaza murindi nkaza Ebi nabaraganise ninde nkwata mwansinga. Yeah. Eh. Ebi nabaraganise mwansinga kandi ntekwa kubakora. Ah, kunga ngwe dadi nyoga hinga kagari. Eh, nkirize tahe. Numuza kuzayo. Tahe. Amashe No kwinuka tutahe. No kwinuka tutahe. Tahe. Genda. Ah, nimuvana. Shimana kuturaboko. Katora. Thank you, daddy. Thank you, mommy. Wakanda nyina nkubwoba. Tata yabare kutushomesa. Eh, kandi mwenu. Nubwo natangara mama. Numanya ngo ekibe nimbate ningamba nyumwazi. Itakeri mbe nyenda kuhereza obu na n'obu. Enyenda ngu kurugana hati batandike kurukozesa nk'eryabo. Mutandike kurukozesa nk'eryanyu. Ahabw'okuba Thank you, daddy. amazima kwe ahabw'okuba nindeeba ngu Already mukarikunda kare mwatandika kutaho ebihumi byanyu. Haza niinyenda nyowe n'omukyara nituza kukoresa ahandi kwonka eryo omukyara niinyenda okimanye ngu naariheereza abaana kandi rigume riri eryabo b'okurikozesa mpaka ahi ndaarigireho. Ninkimanya ngu byona ebyangye n'ebyanyu kwonka eri ryo naaribaheereza kare ntakafiire. Kwonka shi omwishiki wangye we naakutwara aha bwaitu eri turehe twine. Aha ogwo ogwo Divine ogwo tikiri nawe reka abatsigazi bo barikorese nawe ku araheza P7 ku oraheza senior four niiwe wakora nkaaba niiwe ninza kukuhereza Kwonka ekyabo. ngaha dadi kyankyenda nawe omuheereze. Kyankyenda nawe agume naitwe. Yego. Kare kare niiwe oze Divine. Kwonka bari okurukozesa mutagira ngu n'okuruguza. Eh, ta tukuruguza tukuruguza. Mutagira ngu n'okuguza. Thank you daddy. Thank you. Ningira mwashemererwa mbwenu. Kakuru. Kakuru. Nani nawe? Nani akatiikirize? Eh? Tiikirize. Nomanya nashanga masi nyine nina. Eh. Nomanya nyo nashanga chitire mishatu. Choko chitire. Chandi English yo nashanga nyine makati. Akati. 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 Akati kenyini. Konka. Eh. Ati divine. Oteekamu amaani maingi kureeba niiwe oihika aha kintu nk'ekyo. Naanye ninza ahagatamu naanye dadi naaza kumpa enkoko. Tatugashuura yanuzire. Kwonka oteekamu amaani, oteekamu amaani nookorayo omwaka ogu okaza omu P7. Wakora first grade na nyine eki ndakukura. Eh, ninzagikora, ninzagikora. N'okugikora? Eh. Kwonka teekateekye kugira ngu nooza kuba ki? Eh. Doctor. Noyenda kuba omudokita? Nyowe noyenda kuba ki? Nyowe mbwenu ndi engineer. Engineer kafuru. Kandi iwe? Nyowe mbwenu kambaze mpeze results nareeba ebya mukaga nabyo ku nyija kubikora ku birarugemu ngume ndafuna eky'okukora. Maybe ninteekateeka kwija kuba nka journalist. Journalist? Omunyamahurire. Nooba okitiire, nookireeba? Zano radio ntogote, noogamba ki? Kandi ebyo noobibaasiire. Mbwenu ekiro eki nindaba ntagwejegyeire, ekyo kyabaho eriizooba. Nzabikora. Wakireeba? N'ekishoka waija nooyehirika nk'ekisi kirimu busha. Norugayo nobura koko kungambira busha. Omanye nanindiga ekyabayo. Iwe ori aho Habayo otakamanyire ki? ekyabaho. Obu waagira tukaba tunakuruga tunakugira ngu naninza owa Bob kumushaba eitaka. Kashi. Kumba nahikayo ndikumwirira haihi bamundangira ngu waaba ari omu rutookye ife okwe. Kumba ndiyo naninshuuma ndikuza kubareeba kumpika aha omuhanda mugira nti huri huri reeba mbabo. Bob agira omukazi we n'abaana be. Mpurira nabagira Ati baana mwe eitaka naaribaheereza. Reero naaniza kumushaba niryo naashanga naagabira abaana. Yaariha abaana? Ngu baana bangye naabaha eitaka, ngu eitaka eri n'eryanyu muritware. Hati nka bari abaana b'enshusha ya naabaheereza eitaka ngu barigire bata? Kandi mbwenu nyowe nimmanya. Kwonka waagamba nawe, ninga oku waareeba nibagaba eitaka wairukanga waagyenda. Kandi mbwenu noogira ngu nyowe naamureeba mbwenu naagamba nawe, ku naabareeba nti bariyo nibagaba eitaka. Nza nti ebigyere enyima, ngaruka nti mbeshereka, bo baraba bakora ki? Bagyenda. Nikwo kugaruka nkaija ngu nkugambire. Kwonka nabwo ebi byona biriho, naanye nyine puraani y'okugira ngu eri itaka ku yaakurimpa naahirwa akaikiriza ngu tuhingemu, nfune puraani eitaka ryona nditware ribe eryaitu. Haza waagamba gye. Hati shi woirirwa arikuhirara okurikuha n'okugaruka kurikwaka? Naaza kutukanga ngu eitaka Eryo n'ery'abaana tibatwaritwara. ngu eitaka n'ery'abaana n'ery'abaana. Abaana shi nibenda kutugira bata? Ka nyowe niinyenda yaarituheereza yaakututaho amaryo, nyowe niimwihaho. N'okumwitiraho. Kwonka nabwo tukite omu puraani. Mbwenu Mukama yaayirwa akagira ati, Pa! Mbwenu nkyenda amagyezi gamweshoba rutwe. Naaba yaashuuma. Kwonka noomanya, reka ngarukeyo. Nza kugyezaho ngarukeyo, mureebe, ngambe nawe, eri itaka erya Ruto. Garukayo. Otahwa amaani garukayo. Reka ngarukeyo. Nabwo n'obu yaakurema kugira ngu yaza kurimpeera busha, hakiri mweshengyereza rutupangise. Kwonka eby'abagaiga nabwo nyowe timbyemaririiremu, n'okufa kuzayo okagamba, tukareekyera arugemu. Iwe otakaahwa amaani owaafa naagyenda amaguru tigamugaye. Nyowe egyo eshaaha reka nambwenu ngarukeyo ningira nti bahikire omuka. Nibaba bahikireyo. Ngarukeyo mureebe eshaaha yoona muteese nawe kwonka eitaka eryo naakurimpa. Ryo naarikwo abaishiki timuraziirwe orura rumwe. Reka ngyende. Irooko iwe reka kugyenda oine okubangaanisa. Reka nshube ngarukeyo tureebe. Mazima. Ku ndaamubone. N'okumureeba we gamweshoba arikuheereza. Nituza kumworeka Yesu ahu atuura. Mukyara nomanya ngu abaana bakikozire Mbwenu bo bakozire ki? Eky'okushoma kandi mbwenu nikyetaaga tukitemu amaani maingi. Kwonka omanye ahu baheereire rirya eitaka mbwenu bo bashemereirwe n'abaana nibakora ekintu noreeba nibakikora n'omujinya. Haza nikyo nkwenda ahabw'okuba abaana nikyetaaga tubashomese munonga nikyo ekirabo eky'okubaasa kubaheereza. Okushomesa abaana n'eitungo. Noreeba itwe titurashomire ekirikumara hati abaana nikyo nikyenda omushomesa. Tora nka nyekiro nomanya Divine eki abaire nambuuza ati daddy abaana obakunda munonga kandi wabahereza eki nti manya nahabw'okugira ngu ndiyo nimbasiima ahabw'ebigyezo ebi bakozire. Naiwe ku orabikora ekyawe ninza kukikuheereza kwonka mbere nareeba atabikyenga kwonka. Nakwakira mwine maawe. Muramu wangye na n'abato. Mbwenu nyowe ekyakindetsire nanyenda mukuru wangye nomanya ebyangye ku bitarayanguhire mbwenu naninshaba noreeba ku oyine amataka mingi kuriya Agangye? Nomanya ngu oyine amataka oyine eitaka rihango. Kwonka n'eryangye mani. N'eryawe. Mbwenu naninshaba ngu nangwa amazima wagira ahi wampa nangwa nteereho akafuka nanye obundi nkiihe otuhimbo tw'okuriisa abaana. Hati murumuna wangye nibwo watandika kureeba ngu eitaka riine amakuru? Robert ebyo nibyo naabaire nkugambira. Obu waabaire oba nooguza eitaka ryawe, nka nkugambira eitaka waguza eitaka niki eki oriho iwe nooyesiga ki? Mbwenu hati nibwo watandika kureeba ngu eitaka nirirugamu ekyokurya? Nka ntakugambira nti abaana noobariisa ki eitaka ku warimaraho? Mbwenu hi hati hi waanogira ngu nkugabire eitaka nkore ki? Eryawe okariguza, eryangye n'eryangye n'abaana bangye, mbwenu tinyine ky'okukukorera Robert. N'amazima tikugira ngu ebyabaireho bikabaho eby'amataka ku omuntu waaba otakareebire omu maisho noobaasa obutafayo otamanya oti ekintu nikiza kuba kityo. Kwonka mbwenu nyowe naaninkushaba ngu ebiro eby'enyima otabiranzya. Nyowe eitaka ryawe tinkwenda kuritwara. Apaana, nyowe niinyenda ah'okuhinga nkahinga otuhimba, abaana abaana bangye bakabona eki baarya. Aha itaka eryakuriifa tikugira ngu niinyenda kunuuya. Robert ekyo tikikuza kubaasika ahakuba na munonga eryo itaka eri oriyo noogamba nkariraga abaana bangye ndiyo ndibahaire batandike n'okurikozesa n'obu ndi enkiro kwonka ku baaherize ku baaherize kukora ebigyezo naagira mbwenu naaronda ekirungi eki ndaabakorere akasiimo aku ndaabaheereze naagira ngu naabaraga eryo itaka naaribaheereza. N'amazima n'ebi nyine byona ndyabibaheereza, kwonka ebyo ndibahaire hati, mbatandikireho kurikozesa, barikozese eki barikwenda. Mbwenu abu oriyo noorinshaba, ti ryangye. Kwonka mukuru wangye ka nkubuuze, abo abaana abu wagira ngu iwe oheereize eitaka bo ka bakiri bato, nyowe naanye hoona n'obu naakwegyeka hoona ngu okampa akashaayo aka kamwe, nkaba ninkahingamu nkaihamu otuhimba, hoona noogira ngu abaana tibarikukozesa aha ka n'eitaka rihango. Robert, Eky'eitaka ekyo kirugeho oronde ebindi. Nabwo Kwonka kare eitaka na- ryangye n'ery'abaana bangye eryo tinkwija kurikuha ahakuba eryawe okarirya ninkugambira. Kare Nka noomanya. ninkugambira nti otaguza eitaka mushaawe. Mushaawe riga aha itaka. Waamira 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 eh ibondo ndibi. Nyowe oku okundeeba oku nkwingana noogira ngu nka ntakwenda kukora omubiri nk'ogwe?